Wer schießt daneben? Oh Gott! Bumm, es gibt en Schlamassel. Aber der German wird bereinigt. Alter. Aber der da vorn. Yes, sir. Got it, sir. For the motherland. Let's give 'em fire. Yes, sir. Pass auf. Got it, sir. Ranger, ans Werk. Wer reiht alles ab? Get it! Ahead! Fire! Enemy is ahead! Yes, sir! Get aside! Get fire! Shoot his ass in fire! Fire infantry! Got it, sir! Sir! You bastard! Go! Der eine Depp da. Got it, sir. Let's give 'em fire. Give me cover. Shoot on my signal. Got it, sir. Fire! Enemies on the right! Enemies ahead! Das is immer die Stellung da rum. Got it, sir. Die knüpft am ab, oder wie? Das Ziel ist in Reichweite! Follow me! Feuer! Vorwärts! Aber die da unten gegen den Krieg. AIM is in the reach zone. Extrem umkämpft. Help me! Yes, sir! Yes, sir! Got it, sir! Bleib auf die Stuck. Get ready for the fight! Verstärkung eingetroffen. Enemy is ahead. Hooray! Fire! Geh weg da. Moment, der lädt. Da noch e bissel. Da drunten sieht er mich nicht, oder? Shoot as I say four! Enemy is ahead! Alter, vom Treffer weggeschluckt. Fire! Don't wanna die! Go! Nurse! Yes, sir! I hate it! Fire! Go! Lebt da noch einer, oder wie? Also, Mona, haurig. Keine Munition! Feuerschutz! Pass auf. Jetzt! Für das Vaterland! Airstrike. I need help! Die Stellung holt. Awwer die do drüben geht, die krieg ich nit. Luftangriff beginnt. In Deckung! Aim is in the reach. Fire infantry! For Uncle Sam! Yes, sir! Mann, wie schaut's denn aus do hinten? Brennt die Lage? Die brennt. Give fire now! Give me rounds! Got it, sir! Verstärkung eingetroffen. Fire! Shoot on my Pass auf, der Panther 4, der geht ja noch. Der hat grad die Kette e bissel demoliert. Fire infantry! Shoot as I say four! Shoot on my signal! Got it, sir! Let's give 'em fire! Yes, sir! Yes, sir! Verstärkung eingetroffen. Seht ihr Halunken, gell? Shoot on my signal! Damn it! Get fire! Shoot on my signal! Die eine Stellung. Sherman. Aim is in the reach zone. Bei der Panther 4, einsatzfähig. Kleinen Sieger bringen. Wenn er so weit kommt. Kommt aber nix. Give fire! Aim is in the motherland! Verpufft und suchen halt, wer was? Die 88, oder? Die ist luder, das Gerät liegt. Also, wo kommen wir mit den Sherman? Yes, sir. Die Stellung muss jetzt fallen. Move! Got it, sir. Taste this! Yes, sir. Ahead! Now! Let's get Shoot on my signal! Got it, sir. Get fire! Now! Let's give 'em fire! Ja, weg da. Mach ich selber. Let's give 'em fire! Wer war das? Die Pak, oh Gott, die hab ich ganz vergessen. Die ist luder. Hey, wo die schon hin? Die Luder gibt's immer noch. Got it, sir. Shoot on my signal. Aber jetzt ist sie endgültig. Fight. Ready. Der Sherman geht noch. Go ahead, nurse. Da hat er mich zugeschlagen. Got it, sir. Get ready for the fight. Shoot on my signal. Ahead! Get fire now! Zielt auf die Infanterie! Und sie starben wie die Fliegen. Mein Kommando! Ahead! Get ready for the fight! Get fire now! Bin schon immer bereit. Weißt du. Got it, sir. Got it, sir. Was geht da noch? Enemies ahead. Get ready for the fight zone. Enemy is ahead. Verstärkung eingetroffen. Der Puma. Noch bin ich aus. Alter, die Flanken da. Passt, oder? Aber die 88er. Ich muss weg. Back out there! Yes, sir! Luftangriff beginnt. In Deckung! Freunde, wir erobern. Jetzt reicht's. Lang gekämpft hammer. Dem kriegen wir's. So, was ist passiert? Wir haben eine strategische Position eingenommen. Als Belohnung für Ihre bemerkenswerten Erfolge stellt Ihnen das Bataillon zusätzliche Ressourcen zur Verfügung. Die zusätzlichen Ressourcen. Got it, sir. Yes, sir. Bumm, absichern. Alter, was das ein Kampf. Aber wir sind noch nicht durch, gell? Da kommt noch was. Da mittendrin ist auch noch was. Got it, sir. Lebt der noch? Enemies in the reach zone. Fire! Los! Braucht er noch Granaten, oder wie? For the motherland! Let's give 'em fire! Pass auf, Dynamite. Don't shoot! Fire! Get ready for the fight! Go! Und die ist links, da sieht ja nichts aus. Got it, sir. Give fire now! Pass auf, Ranger. Go! Let's give 'em fire! Yes, sir! For Uncle Sam! Give fire! Now! Enemy is ahead! Fire infantry! For the motherland! Get ready for the fight! Verstärkung eingetroffen. Der Panzer IV, der fährt uns jetzt um. Der Rabauke, aber sie. Die Kette beschädigt. Aber ich kann nur schießen, gell? Das war er. Das Luder. Go! Shoot as I say 4! Fire at infantry! Get fire now! Vorbei, Burm. Deckung bleiben. Die 88er. Der hat den vergessen, gell? Alter, wie schaut das aus? Ein Airstrike. Ich wollte mit rüber. Yes, sir. Got it, sir. Luftangriff beginnt. In Deckung! Freunde, es ruppelt, aber ich triff nicht schön. Oh, na los. Eins, zwei Nazis brennen schon. Ahead! Yes, sir. Die Panzerabwehr. Aber dann wird's auch richtig. Verstärkung eingetroffen. Alter, der Stuck. Wo hier? Get ready for the fight! Don't wanna die! Yes, sir! Das war der Puma. Wird hinten aufpassen. Gleich eine Packschü. Die sitzt da mittendrin. Jawohl. Wir haben eine strategische Position verloren. Die verloren. Wieder vorn. Das Hauptgeschütz beschädigt, diese Sau. Moment, Reparatur. Yes, sir. Give fire now! For the motherland! Oh God! Also ich mag behaupten, die Verluste sind groß. Got it, sir. Der ist ja nimmer. Yes, sir. Da die Panzerabwehr. Verstärkung eingetroffen. Und das war mein Stuck, wollt ich grad sagen. Yes, sir. Fire now! Got it, sir. Yes, sir. Pass auf, der Panzer 4. Yes, sir. Wo treibt denn der rum? Wo haben wir da? Panzer vorn. Da Abwechslung. Get aside! Go! Geht er wieder? Geht noch nicht. Aber der Airstrike geht. Zielt auf die Infanterie! Die 8-8er da drin, die muss weg. Das Ziel ist in Reichweite. Los! Sie unter Feuer! Dort die schwere Pak. Munition! Luftangriff beginnt. In Deckung! Freunde, absitzen. Go! Hey, guys! Shoot his ass and forward! Quickly! You bastards! Go! Alter, die dran is hi, oder? They're everywhere! Got it, sir! Get fire! Now! Got it, sir! Perfect! Got it, sir! Shoot on my signal! No more rounds! Yes, sir! Du bist halt naus mit der Sherman. Gehst du wieder? Dann fahren wir Runden. Geht ja. Get fire! Now! Enemy is ahead! Alter, der da hinten. Shoot his ass A4! Hey, I do! Get fire now! No more rounds! Enemy is there! Taste this! Get out there! Wart einmal. Nemm ich die um. Yes, sir! Feuer! Feuer auf mein Kommando! Let's give 'em fire! Da kommt der Stuck, ja. They're everywhere! For the motherland! Und der trifft da. Der Umtreffer MG, oder wie? Ein Töter, Bergung. Fire infantry! Also die Stellung da dort, die werd nicht weit. Get us up! Got it, sir. Fire! Feuerschutz! Das is immer Airstrike. Munition ist alle! Da eine. Auf die Pak. Get fire! Enemy is ahead! Der liegt schon wieder. Luftangriff beginnt. In Deckung! Einer liegt immer, gell? Yes, sir! Get your grenades! Aim is in the reach zone! Feuer auf mein Kommando! Oh Gott. Will das Deppen. Stimmt aber gar nicht. Wie schaut's aus? Der Baum brennt. Yes, sir. Shoot on my signal. Jetzt, wenn der da hinten fährt, das ist schlecht, oder? Ist wahrscheinlich. Yes, sir. Verstärkung eingetroffen. Alter, wir rotzen ein bisschen durch. Wir haben eine strategische Position eingenommen. Jawohl. Feuer auf mein Kommando! So, die Taktik is widder besetzt, oder wie? Das Ziel ist in Reichweite! Direktes Feuer! Genau wie die 88er. Got it, sir. AIM is in the reach zone. Go! Shoot as I say fall. Let's give 'em fire. Na, wart emol. Shoot as I say fall. Hey, sir. Fire at infantry. Go! Ein Wolverine, sagt zu dem. Schicken mer immer noch. Verstärkung eingetroffen. Also, des war mei Kettenfahrzeug. Shoot as I say four! Get ready for the fight! Go! Also, Burm, ich bin festgebunden. On my way! Jawohl. Shoot on my signal. Aber is er hie? Jetzt is er hie. Ready? Sherman. Wieder naus von Deckung. Got it, sir. For the motherland! Let's give 'em fire! Also, do vorn steht nimmer viel, wie des ausschaut. Do hinten kemmen noch mehr angetrappt. Alle zu mir! Das Ziel ist in Reichweite! Ja, pass auf, ihr Nazis. Vertragt euch noch was? Rein damit. Net der Nazi vertragt immer Nachschlag. Oh, my leg! Yes, sir. Luftangriff beginnt. In Deckung! Es wimmelt an jeder Ecken, gell? Got it, sir. Wie so eine Seuche. Wie schaut denn eigentlich do unten aus? Okay, mein Panzer schlecht. Zefix. Aber der Panzer wird es geklärt, zum Glück. Da kommt der nächste daher. Den haben wir geplättet. Hooray! No more rounds for the motherland! Go! Shoot on my signal! AIM is in the reach zone! Let's give 'em fire! Get ready for the fight! Yes, sir! Wie schaut denn do aus? Vier Mann. Gut, die Stellung. Get ready for the fight! Und da wieder lästig. Go! Got it, sir. Verstärkung eingetroffen. Fire infantry! Get ready for the fight! Who's got rounds? Give fire now! 4! Feuerschutz!